Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle beraber yeni gelecek 4 kartın ses efektlerini göstereceğim. Gördüğünüz gibi yeni gelecek kartlar burada. 1, 2, 3 ve 4. Bunların ses efektlerini SFX Clash Royale uygulamasından öğrendim. Siz de bu uygulamayı indirip bütün kartların her şeyin sesi var. Gördüğünüz gibi bütün kartlar burada ve yeni kartlar da bu şekilde burada. Onların ses efektlerini bilmeyenler için bu videoyu hazırlayacağım. Hemen çekmem lazım çünkü şarjım az olduğu için gördüğünüz gibi 2. O yüzden hemen bir videomuza geçelim. Şu ses açayım. İlk başta 5 iksir isteyen top arabasına bakalım. O da zaten az bir şey. 2 tane var. Siz bunu tam duyamadıysanız durdurup videoyu tekrardan yapabilirsiniz. Hemen geçelim. Diğer kartımıza, ben de bunu tam olarak bilmiyorum. Böyle makine ister falan dedi ama değişik bir şey herhalde, yani uçan bir şey. Bunda tek bir tane var, onu hemen dinleyelim. Bu gibi robot gibi bir ses var, makine gibi. Hemen arkadaşlar diğer kartımıza geçelim. Bunu ben oynanış videosunu biliyorum. Yani Goblin Fritz gibi uçuyor bu şekilde. Yani öldüğü zaman da öyle 8 tane mi 10 tane mi iskelet çıkarıyor. Hadi bakalım, onu da bakalım. Değişik bir sesi var. Bu galiba attığımız zaman oluyor. Bu da hani kuleye gittiği zaman galiba. Hemen diğer en güzel kartlardan Mega Şövalye kartına ses efektine bakalım. Hemen. Bu attığımız zaman herhalde. Bu da kaleye vurduğu zaman, kuleye yani. Bunlar kuleye vurduğu zaman. Bu da Kara Prens gibi bir ses var bunda. Bunda herhalde tam olarak ben de bilmiyorum ama koşuyor mu acaba? Eğer koşuyorsa böyle hızlı, Kara Prens gibi böyle bir ses olabilir. Bu vuruş artık ben de tam olarak bilmiyorum ama bu da herhalde öldüğü zaman ki sesi. Buna bakalım. Bu da kalkın gibi bir ses çıkıyor. Ama tam olarak bilmiyorum. Evet arkadaşlar, benim de bu şekildeydi. Başka videolar için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.